Hoi anō, kua hipa te pire takutai moana hou i tana pānuitanga tuatahi i roto i te Whare Pāremata. 106 i whakaae, 15 noiho i whakahē. He āhuatanga tino matatau a Tāriana Tūria ki te huri tuarā ki tōna pāti mō te takutai moana te take. One vote opposed. Ināianei kua hoki mai taua āhua ki te ngau i te Pāti Māori. Kore taea e au te whakaae. 15 ngā kaitōrangapū kāore i tautoko i te pire nei, ko te rōpū act, Ngā Kākāriki me Hone Harawira. Ko Hone ko Hone, ehara mā mātou te kī ki a ia me pēnei me pēnā. Ā, kāre te pīrangi tautoko nā te mea kāre e whakaae ana ki te ētahi o ngā kōrero kei roto i te ture hou. He 106 te rahi o te taha whakaae. Māori Party. Tokowhā e tautoko ana. Engari ahakoa te tautoko a Reipa, hei tā Shane Jones kāore a Hone Harawira i te whakaparahako i te pire, kei te whakahē kē ia i ōna tumuaki. Kei te weherua tō rātou whare, kei te rangirua tō rātou waiata. I te mutunga, e kore Hone e wehe atu. Engari, eke rawa ki te wā e ngenge ai a Pita rāua ko Tari, nā ka hemo te Pāti Māori. Heoi, kei te tū mārō ngā tumuaki takirua o te Pāti Māori mō tēnei take. As part of the 2008 post-election discussions, the National Party and the Māori Party agreed to a review of the Foreshore and Seabed Act. Nā reira, ka taea e te Māori ki te haere ki te kōti. Tēnā huarahi kua aukatingia taua kāwanatanga. Hei tā Shane Jones anō, kei te tū māro hoki a Hone Harawira, engari ki te tautoko i te tū a te tokoiti. Engari ko tāku ki a ia, me mutu te whai i ngā tohutohu mai ngā, mai ngā tohunga nei, a Margaret Mutu, a NH Sykes, a Moana Jackson. Tā te mea o rātou kōrero, kei te kōrero rātou mō rātou anakenake, ō rātou kōrero ana mō te whānuitanga o te ao Māori. Ka hoki anō te pire nei ki mua i te Whare Pāremata hei te marama o Hui-tānguru. Hei āpōpō hoki ka tū tuatahi a Hone ki te kōrero he aha ai ia i huri tuarā ai ki tōna pāti. Roihana Nuri, Te Karere.